Karbi Anglong Autonomous Council medu kirung mate tax asai kam pen NOC kipi Section 3 of Karbi Anglong District 953 pen kepathik aron ateng pensi beha bepar keklem longchotji aphan ahovang ketho. Scheduled Tribes Hills aphan kepanongpi Karbi Anglong District Section 3 953 Regulation aron ateng pensi kejor kelang asai amo klem longchotji pu No Objection Certificate mate NOC Karbi Anglong Autonomous Council Taxation ahin pen beha keklemji aphan Dongka Sarpo Bronson Teron arong amekar Bor-im Biuli aphan piponlo. Alangli pensi Hamren, Vothatlangso, Dongkamukam, Tumpreng, Jirikindeng, Jengkha, Kheroni pen kechenglok atok ano anta ador jummuchot mate wholesale retailer lapen distributor abaha kejorponji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen NOC piponlo. Kejorponji ason amung lake jasemet, phurui athe, harsun ke-er, harsun kelok, packaged drinking water, vuti, cold drink, grocery, broiler, local chicken, bi a-ok, longhong a-ok, lang a-ok, hardware pen kechenglok ason kaprek an sitame kejorponji aphan hukum pipon. Emethang alongri along, emethang akhei along asontin ason amung kenangji an sitame kachonamdunji aphan pachini. Lang ta van nangthonthon lapen phurui athe. Dak harsun ke-er, harsun kelok ason hai. An konat ador si wholesale pen nangtum kipilo? Laso rate abangke fix pu kave, mate up down hai. Rate abangke, ningtu pini abangke non dak Hamren pini nanglelok abangke 800 si ansi pini. Per kg? Per kg lo. Quintal ke 800 pu hai. 800 pu. Tum la thula pu abang kalilo. Ke abosta si nang-en nangpo. Thula pu abang si pelo, nangtum abangke. Abosta, bosta abang. Mane wholesale pinalo ke? Wholesale pinalo. Okay, non ladak bojar along ko-an ador si non latum kejorbomlo, nangtum chinite? Bojar along kejor abangke, apa ke non ko kechinilang, non si lelang. Tum ko-an kejor. Ko dak an area lo nangtum cover ke? Itum cover ke non ko ke pu Hamren, ko Baithalangso ta dam. Pen Dongka, Kheroni, Jengkha, lason ke. Emethang amonit along kenam keretdun penta khei longri kachingthur kacherap seroi nangplangpo puta kachiningri pado. Halapu akhei kaprek atum bidi kanglim pen beha bepar nangkeklem kekhang-etji aphan ta abangphutin kacheroktok donangji lapen ili Karbi akhei sitame ongdung abeha keklem me ason do-an keklem kachihungdunji aphan pachini. Lalo isi abangke kadokave kangdim kapi, kapi yang itu kan. Ilitum ta mane ahok lo, aphrang abangke bang asulok nangkeklemlo, lahai itum ade ta chinine, ador mukhra chinine, bang ko-an an nangkejor, lahai abang chinine. Amatsi non itum labangso akagos council along pen long pen itum mang mathalo, ajat akom nami klem nang pusi la alu lang lahai abang chengdunlo. Pen kadokave Karbi atum aphan chiningri kangtung abang lalo, methang Karbi hian chematha pen, mane Karbi atum klemdunlo pu pen, Karbi hian along le pilo puji ho, Karbi hian nang kecherap sel. Cherap chetudun pen. La nelitum kevanbom ahorjung lahai alu phurui athe tame nelitum along le nanghumdun te meparji pusi chiningrilo. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.